Bonjour à tous et merci. On est encore ici même à Bassin Labou, comme d'habitude, chaque semaine avec des invités dans cette émission Parole d'artiste. On va parler de la musique, bien sûr. On a un invité spécial, un invité qui sait faire de la musique, hein, un petit peu de la musique urbaine, pourquoi pas aujourd'hui, parce qu'il s'appelle, ben, moin, mi koné le kartié Trois Lèt, mintnan mi koné in artis, i apèl solman avèk dé lèt, SK. Koman i lé, SK ? Lé la, lé la, lé la, trankil, mon toutou. Ah la la, ma lavé di konmsa ke mi té koné in kartié i apèl Trois Lèt, é la, sé dé lèt, la. Ouais, dé lèt. SK, la, di amoin konmsa, domann pa kosa i vé dir SK, ou koné pa. Hein ? SK. Lé bon, lé bon, lé pa grav, hein, isi, pa rien, sa, nou koné kosa i vé dir SK. Voilà. Hein ? Pétèt ke lé sekré, pétèt ke lé intim, pétèt lé ankré an ou mèm, sa, non ? Le SK, non ? SK, SK i vé dir Smok Kaya, mi di la vérité, moin. Smok ? Smok Kaya. Ah, i fim bonpé, alor ? Sa va. Parske la sigarèt, sé konm lalkol, sa, sé avèk modérasion. Mé bon, à consommer aussi avec modération, bien entendu, hein. Gras o Bondié, sa, mon tonton, hein. Gras o Bondié. Ah, bon, dakor. Di sa, di rien. Bon, bon, apèl amoin tonton, mé apèl amoin Jean-Claude. Mi préfèr kroi mon tonton. Lé bon, ou koné mon az par rapor a ou ? Voilà. Lé bon, lé bon, lé bon. Zèn pa moin, zèn pa moin. Alor, ou, kosa ou fé konm mizik, ou ? Ben, moin, mi va dir ke mi lé polivalan. Voilà, mon baz, sé reggae, dancehall, maloya, rap. Apré, mi vien d'in fami maloya, sof ke sé moin la pa suiv le koté maloya. Na mon kouzin Étincelle Maloya, tousala, le group Étincelle Maloya, Jordan Périgone, plis mon tonton Harry Périgone, tousala. Sé zis, moin, ma baz dan le koté urbain, si nou pé dir sa konmsa. Le koté hip-hop, raga, reggae, dancehall. Moin, ma baz de se koté-la. Mé tout mon fami, du koté mon vié, du koté mon papa, lé dan maloya, an fin de kont. Mé moin, ma baz du koté reggae, dancehall, parske, ben, voilà, mon bann dalon otour de moin té, sété le mouvman a lépok. Ou lavé in not frékantasion. Voilà. Hein, la frékantasion kamarad la, dan le bor shomin. Voilà. Hein, sé pou sa i apèl sa la mizik urbaine. Si la rout, lé gars té ékout, té shant in ta reggae, ékout in ta reggae, é sé in mizik ke té atir amoin. Sirtou Marley, Bob Marley, pou moin, sé le King of King, na poin odesi de Bob Marley. Atann, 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 le reggae lé pa tro urbain, hein, donk sé pa forséman in mizik urbaine, hein. Kan ou parl de mizik urbaine, la, mi parl plito d'une musique un petit peu plus, comment dire ça, ils sont un petit peu du reggae. Reggae, sé bokou, bokou konsians. Ouais, konsians. Le reggae, oui. Voilà. Hein, le reggae, oui, hein. Mé apré, kan ou lé si la rout, ou na bann frékantasion ki fé sa. O débi, mi té dan le rap, mé mi voi ke dan le rap, té mank amoin in koté mélodi. Wa, olié de fé badadi badada, mi té préfèr ananani, onanana, ananani. Wa, le koté mélodi té atir amoin plis, an fin de kont. Donk sé pou sa ke ma baz de se koté reggae, dancehall la, an fin de kont. Tout sak i di sound system, open mic, in DJ i ariv, fé pèt l'instru, ou trap mikro é ou shant. Moin, mi té plis dan se délir la, an fèt. Ou lé plis du janr a fèr in freestyle, konmsa, é anvoy in instru, pi apré, hein, in instru, pi apré ou lé dési, hein. Voilà. Ou kré tout de suit. Mi adapt amoin par rapor o mizik ke mi antann, mi éséy adapt amoin par rapor a sa, mi éséy trouv in tèks ki pas la dsi. Hein, ou la fé dé battle osi antretan, non ? Oui é non. La u dé shoz dan la zénès. Ah. Wa, la u dé shoz dan la zénès, mi di pa non. Sèrtin, nou va dir clash, hein. Ah. Sa i di clash. Mi diré pa sèrtin shoz pou pa vèks sèrtin pèrsone ki pou rogard anou. Mé, oui, le koté battle, sé in trik ke i fo prouv sak ou vo. Kan ou lé si la rout an tan ke zèn, i fo prouv pou montré ke ou lé pa pli pièk k'in not, ou lé pa pli fay k'in not, an fin de kont. Wa ? I fo ou mont ke ou na ton gayar, ou na ton afèr. Sinon sa, i sèrv a rien, ou trap in mikro pou shanté, zis pou di ke ou la shanté, an fin de kont. Pou moin, té konmsa. É kosa néna dan out shanté la ? Moin, dan mon shanté, néna de tout. Parske ma été abitié avèk se koté sound system la, ma été abitié o koté konsian, anbians, pléré, é fé plèr demoun, fé prann konsians sèrtin shoz. É sé pou sa, avèk le tan, mi gingn adapt amoin a tout sirkonstans, ke se soi in rap, ou mèt in rap pou moin, mi va gingn pozé. Ou mèt in reggae, mi va gingn pozé. Ou mèt in soka, in séga, mèm in séga, si ou mèt pou moin, mi va gingn pozé. Parske dan mon tèt, la mizik lé inivèrsèl. An fin de kont, ou pé pa fizé aou ke si in sèl trik, i fo ou gingn poz si tout zafèr. An fin de kont. Pou moin, mon baz, sé sa, an fin de kont. La mizik lé tèlman inivèrsèl ke ou pé fé sak ou vé, an fin de kont. Èske ou itiliz in ti pé de tan zan tan, ou la itiliz in ti pé la mizik pou revandiké in sèrtin nonb de shoz ke ou té pa dakor ? Oui, kan mèm. Oui, kan mèm, parske mi na mon ti koté maron, pou di, anti-kolon, patati, patata, koi. Mé mi na mon koté konsian, mi na mon koté lanbians. Domin, mi pé fé in son si mon zanfan, konm landomin, mi pé fé in son pou fé dans bann kafrine an boit ou lé gars an boit. Konm surlandomin, mi pé fé in son pou fé konprann aou ke, bin, na dé galèr dan la vi. Koi ? Na dé galèr, na pa ke lanbians dan la vi. Donk, i fo k'i parl de tout. I fo k'i parl de tout, de tout sak i antour aou, an fin de kont. Ton lanvironnman, sé pa ke lanbians, sé pa ke konsian, na de tout. Lindi ou lé bien, ou fé in son lanbians. Mardi ou lé mal, ou fé in son énèrvé. Mèrkrodi, ou lé dan le love, ou rankont in kafrine si la rout. Ou di, ah, té, ti kafrine la an form, konmsi, konmsa. Bin, ou rant ton kaz, ou fé in son love. Donk, sak i vé dir ke mi éséy èt le plis éklèktik. Éklèktik, i vé dir zoué sur plizièr tèm diféran. Tou lé zour, ou lé pa dan le mèm imèr. Konpran ? Mé zordi ou lé konmsa, domin ou lé in ot fason. Mé dan tout sé tèm-la, la, néna in tèm dan tout sa ke ou aprési plis, ke ou yèm plis, lamour. Oui, kan mèm. Lamour, sé la baz de tout. San lamour, na rien. Konpran ? San lamour, na rien, ke se soi pou ton madam, pou ton zanfan, pou ton momon, pou ton papa, pou ton mémé, pou ton kamarad, ke ou la pèrd in kamarad. É moin, la fine ariv amoin de fé in son, sé in kamarad amoin ke la pèrd la vi. Ma fé in son dési li par rapor lé zistoir ke la arivé. Son fami la kontakt amoin pou dir amoin, mèrsi, ou la fé sa, pou di, nou lé kontan. Bann trik konmsa. Dakor, konpran ? Sé bon. Mé éséy fé in pé de tout, an fin de kont. Bon, bin, nou éséy in ti kou tout de suit la, hein. Ou la fé in son pou nou tout de suit la, la. Le son i parl de landikap, ouais, de mon landikap, parske mi lé malvoyan. Ouais, mi lé malvoyan de baz. A la baz, de baz, mi mèt linèt, mé i fé omoin 10, 15 an ke mon vi i bès. É na plin de jan de portèr d'andikap ke toultan té di amoin, fé in son ki parl de nou, ki parl de si, ki parl de sa. Toultan mi té di oui, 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 oui. Mé avèk le tan, ma pran konsians de sèrtin shoz ke oui, i falé ke mi té parl de mon andikap é de landikap an tèrm zénéral. Ah ouais. De le bann moun ke mi té antann otour de moin, té rakont amoin zot zistoir. Moin, ma rakont mon zistoir mélanzé èk sèt banna, an fin de kont. Dakor. Ouais. Ékout, nou va alé fé tout de suit sèt shanson-la, hein, oui, si Richard lé dakor la, hein. Oui. É de baz, sé in shanson k'ou la fé avèk in featuring k'ou la fé avèk Kaf Malbar. Voilà. Hein, bon, la, Kaf Malbar lé pa la avèk nou. Big up Dada, hein. Big up Dada, big up Kaf Malbar. Konmsa ke ou gingn fé lé dé, hein. Mé oblizé adapté, mon tonton. Oblizé adapté, ouais. Ou lé oblizé adapté dan la vi, sé ke de ladaptasion. Sirtou kan ou lé portèr d'andikap, ton vi, sé ke de ladaptasion. Ah ouais. Donk, ou lé oblizé adapt aou a tout sirkonstans ki vien vèr ou. Lé bon. É moin, ma adapt amoin aou, ma adapt amoin a out mizik tout de suit parske ma pran in gitar la é ma akonpagn aou tout de suit, hein. É big up, sa y est, mon tonton. Lé bon ? Alé, nou sava tout de suit. Big up Kanal Austral, big up Kwed, big up le tonton. Alé, à tout de suit. Nou sava. Alé. Yeah, let's go. Big up Coindin, big up Jean-Claude Coindin, big up Kanal Austral, big up Kaf Malbar, big up Harry Périgone, mon tonton. Yeah, le son i apèl Viv avèk, sé in son ki parl de landikap an tèrm zénéral. Bann frèr komin, mi koz de mon andikap, parske mi lé malvoyan, mé de tout landikap an tèrm zénéral, ke se soi fotèy, sour, mué, motèr, tout bann trin komin, an fin de kont. É voilà. Le son la été fé pou tout le moun rekonèt. Tout le moun va rekonèt azot ladan, bann trin komin, an fin de kont. Yeah. Hey, dopi tan pti, momon la di amoin, plin pa ou, mon zanfan. Néna pli maléré, néna lé pli andikapé ke ou. Si ou bat pou avansé, viv pa dan zié domoun. Sé la mèm fo tir la fors pou in méyèr landomin. Fé pa in kont avèk lé onti. Lé zié lé fé pou gardé, la lang pou pa to lès kozé. In maladi, in andikap, lé vit fé arivé. Zot i point anou di doi konm in moin ke rien. Hey, Mon péi i gard anou konmsi nou pa domoun, nou bout mèt ke nou, non plin pa tro. Di zis mèrsi Bondié. Yeah. Port landikap kan ou atann pa. La fami shoké konm pou in atanta. Kan ou lé né avèk, ou koné kosa fini avèk. Mèm la pa demann Bondié, ou lé oblizé di amèn. Oh nana, oblizé di amèn. Oblizé di amèn. Oh nana, oblizé di amèn. Yeah, hein. Promié késtion ou poz aou, sé poukoué amoin ? Sa pa azar, apèl sa déstin. Si lé pou ou, lé pou ou, pa pou in not. Shakinn port son kroi ziska la fin. Kan la mizik la débarké dan mon vi, kan mé kalou pa dialé, sa fé lé mistik. Tank Bondié va donn la fors, na kontinié alé ziska la fin. Ziska la fin, ziska la fin, ziska la fin. Ziska la fin, ziska la fin, ziska la fin. Port in landikap kan ou atann pa. La fami shoké konm pou in atanta. Kan ou lé né avèk, ou koné kosa fini avèk. Mèm la pa demann Bondié, ou lé oblizé di amèn. Oh nana, oblizé di amèn. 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 Oblizé di amèn. Port in landikap kan ou atann pa. La fami shoké konm pou in atanta. Kan ou lé né avèk, ou koné kosa fini avèk. Mèm la pa demann Bondié, ou lé oblizé di amèn. Yeah. Kan ou lé né avèk in andikap la, ke soi dan la tèt, ke, konm i di, ke lé vizib, ke lé invizib, lo zafèr lé la. Ke soi vizièl, oditif, mantal, motèr, pé inport, moin kan ou in bra, in zanm, ou lé an fotèy, nou tout nou konpran nou ant nou, é sirtou, bin, tienbo ansanm, zamé largé. Big up Kaf Malbar, big up Harry Brigone, big up Kanal Austral é sirtou, big up Jean-Claude Coindin. Sérié mèm, èske di azot sa, 97490 sa, moin mèm sa. Peter Warrior. Mèrsi tout le monde. Bang, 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 la fami. On est encore là, toujours là, on n'a pas quitté ce studio-là, on est toujours en place, mon tonton. SK, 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 Richard qui est à la technique de l'autre côté là-bas, hein. Richard, c'est le boss. Big Richard, c'est le boss. Exactement, hein. Et puis après, nous, on a tout le monde là qui est là en train de faire la cuisine à côté. Big up toute l'équipe, comme d'habitude, hein. Ouais, ouais, ouais. Nounours qui est là en train de faire la cuisine chinoise. Eh, big up Nounours, hein. Nounours, c'est le cuistot de cuistot. Ah, ouais, ouais. Alors, dis-moi un petit coup, là, hein, dans la musique, là, hein, ou fé de la musique urbaine, hein, ou fé du reggae aussi, hein. Oui. Mais c'est vrai que le reggae a toujours été une musique de prédilection, ça a toujours, c'est la musique k'ou yèm, ça, hein. Oui, oui. Bob Marley, ou la di amoin tout à l'heure ke la inkarn an ou ces valeurs qu'on a aujourd'hui vis-à-vis de la musique, hein, et ou na aussi des chansons k'ou la ékri ou mèm, hein, dans le reggae. Ouais. Mais est-ce que kan ou ékri dans le reggae, hein, ou ékri des chansons d'amour ou bien des chansons plutôt de faits de société ? Les deux, les deux. Les deux. Les deux, les deux. En fin de compte, va dépann de mon imèr. Si mi voi in zistoir ke la énèrv amoin si la rout, ouais, in gars la mank rèspé. Sé du reggae la nou parl, hein, pa du dancehall, pa tout sa, ke sur le reggae, hein. Voilà, sé le reggae. Sé le reggae. Par égzanp, moin, mi kondui pa. Mi pran souvan le bis, pou pa sit in trik dan Saint-Denis laba. Kèl bis sa, Saint-Denis, la ? Le 5, le 6, le 7 et 8, san sit le non. Citalis. San sit le non de la sosiété, voilà. Ou la di, sé pa moin la di. Big up Citalis. Big up Citalis. Bon, alé, alé, bon, ok, bon, aucun problème, sé ke sa demin, alé, bon. Le trik, sé ke ou rant dan bis, ou in jenn gars, li mank rèspé in vié moun. Hein. Bin, ladan la, ou voi lo gars i asiz, in vié moun, in vié fanm, in vié boug i rant, li la pou rod in plas. Dalon, lèv aou, donn vié fanm la la plas. Konpran la ? Ouais, ouais. Fé pa konmsi ou la pa vi. É ou lé sour, mué, ou la vir ton tèt konmsi in afèr. Ah, démèrd aou, mi donn pa o bon plas, moin. Ouais. Sa, ma fine vi sa, in. Ah bon ? Sa, ma fine vi sa. Ouais. Ma fine vi é ma fine viv sa. É kan ou trouv in, ou lé dan in trik konmsa, kèl lé out réaksion aou ? Bin, i énèrv amoin. I énèrv amoin parske dan mon kèr, mi di, té, dalon, ti voi pa, sé in vié fanm, sé in vié boug. Mé dan out kèr solman, ou di pa li dirèkteman ? Ah si, si mon tèt i blok, mi fé konprann. Ouais. Té, donn vié fanm la la plas, dalon, lèv ton ki. Ah bon ? Pou fé konprann ali, ouais, ouais, té, ou lé an form, ou. É sa, i pèrmé aou d'ékrir. Voilà. Kan mi rant mon kaz, mi smok in kaya. Hein ? Mi ékout in instru sur YouTube. Bon, sé koi, apèl SK ? Voilà. Ouais. Mi ékout in instru sur YouTube. À modération, bien entendu, hein, tout ça, hein, bien sûr, hein. Mi ékout in instru sur YouTube. Bin, in ti reggae, in afèr. Néna linspirasion, le promié fraz i vien dan mon tèt. Ah, poukoué dalon ti donn pa ton plas vié fanm la ? Poukoué ? Parske ou la anvi asiz, ou la pa anvi lévé. Bin, poukoué ou pa anvi lévé ? Gars, ou lé ankor zenn. Ali, li lé vié, li, dali la plas la, arèt plané dalon. Nout sosiété lé in pé pouri, non ? Ouais, voilà. Kèlke par. Hein, é i fo dé jan konm ou pou alé dénonsé sa. Voilà. É konm domin ou laprémidi, mi pé kroiz in ti kafé, in tantine, an tèrm zénéral, bin, ma vi ali dan le bis ou si la rout, sété ti kafé, non, mé té an form, sa va, lé zoli. Hein. Mi rant mon kaz, i inspir amoin in trin love, mèm si mi sa pa dir ke mi yèm ali ou koi ke se soi, mé i inspir amoin in trik de love parske, bin, li la inspir amoin in trik ke pétèt avan, ma pa été inspiré par sa. Hein. Pé inport le tèm, si mi ékout in instru, moin, mi sava bokou sur le feeling. Si l'instru i inspir amoin sa, bin, mi sava sur se tèm-la. Ke se soi in séga ou pé inport, moin, mi fonksionn bokou o feeling. La mizik i inspir amoin sa, bin, mi sava la-dsi. An fin de kont. Moin, sé pou sa ke mi lé bokou éklèktik. Mi pé pa fé konm sèrtin zartis, pou pa sit de non, mon tonton, fé 50 son ki parl ke de sa. Moin, mi gingn pa, moin. Parske shak zour, sé in imèr diféran. Donk, zordi, mi fé in son love, domin, mi fé in son énèrvé, apré-domin, mi fé in son konmsi. Donk, mi oblizé parl de plin de shoz. Tu vois, mi oblizé parl de plin de shoz parske la vi lé pa fé ke d'amour é d'eau fraîche. Tu vois ? Lamour lé fé, la vi lé fé d'amour é d'énèrvman, si mi pé dir sa konmsa, mi koné pa si i di konmsa, ke ou lé énèrvé, mé ou lé oblizé parl de tou, an fin de kont, dan la vi. La vi lé pa fé ke, la vi lé pa roz. La vi lé pa roz, a ninport kèl moman dan la vi, i spas dé trik ke dé sitiasion. Sèrtin sitiasion ki fé ke zordi ou parl de sa, domin ou parl de sa. An fin de kont. Moin, mi fonksionn bokou konmsa, an fin de kont. Ke se soi dan le love ou pé inport le stil, reggae, rap, dancehall, bann trin konmsa, bin, tousala i inspir amoin in sitiasion ke si mi té fé pa tousala, bin, mi noré pa kontinié la mizik. Mi noré pa kontinié parske la mizik, sé in trin k'ou viv tou lé zour. Donk, tou lé zour, ou viv in trik diféran. Ou pé pa rakont la mèm shoz tou lé zour. Sinon, sa sré mantir o piblik, sa sré mantir o jan. Lé bon. É bientôt, la, hein, dan zot fitir in pé pli prosh, la, hein, ou na dé shoz ankor a rakonté konmsa, ou fine mémorizé in ti pé, ékri in ti pé, ou parafé osi kèlk fraz ou kèlk mo dan lekèl ou sava éksprim aou bientôt dan tèl ou tèl sizé. Ou na dé projé pou lavnir, pou le fitir ? Nana dé shoz ki ariv ke ma fine komans préparé. Lé dan le four, konm ki diré. Lé dan le four. É oui, ke se soi dan le love ou dan le konsian, bann son ki parl de la vi an tèrm zénéral, pé inport le tèm, moin, mi lé pré a, mi san moin pré déza a sa dopi lontan. Parske mi lé déza ladan dopi lontan. Donk, mi pé pa matrix amoin ke si in sèl trik, mé mi koné ke la vi la, moin, pèrsonèlman, mi na 35 an. Mi koné pa ziska kèl az Bondié va lès amoin si la tèr. Mé an tou ka, di moman li mèt amoin tèr la, li lès amoin tèr la, mi na ankor zafèr pou rakonté, moin, an fin de kont. Ke se soi si moin ou dot trik, ke i pé èt lamour ou pé inport le tèm, le tèm sosiétal, mé na dé shoz a dir. Na toujour dé shoz a dir, an fin de kont. On nora toujour dé shoz a dir, o lié de fé 50 son su le mèm trik é rakont le mèm shoz 50 foi. Moin, mi gingn pa, moin, sa. É bon. Hein, an tou ka, nou nora pétèt lokazion de revoir aou in proshèn foi, hein, mé lé sir ke nou nora lokazion de revoir aou in proshèn foi isi mèm, sur ce plateau-là de Kanal Austral, ce plateau isi mèm, Bassin Labo. Si ou invit amoin, je débarque avec plaisir. Alé, bon, alor, nou va regard tout de suite le clip de la chanson ke nou la fé tout à l'heure, la, ki parl de l'handicap à l'intérieur. Voilà. Lé bon ? Le son i apèl L'handicap, na amoin, Kaf Malbar é mon tonton, Harry Périgone. Viv avèk, lo zafèr lé dedan, nou lé dedan. Lé bon. Big up, sérié, mon tonton. Mèrsi bien. Mèrsi bokou. Mèrsi aou. Mèrsi tout le moun. SK ki lété avèk nou. Big up, sérié, mèm Kanal Austral. Nou lé dedan. Lé bon, ok. Nou retrouv in proshèn foi alor. Yes I, mon tonton. Lé bon, alé. Je suis là. Lé bon, lé bon. Nou retrouv in proshèn foi. Nou osi, nou retrouv in proshèn foi dan lémision Parole d'artiste sur Kanal Austral, comme d'habitude, hein. À la semaine prochaine. Allez, à bientôt. Yo, Devon. Zistoir la diférans. Li lé si nout kor ou dan nout tèt, pé inport ousa li lé, koman li la arivé, i fo nou fé avèk. Aksèp ali, ou va gingn avansé. Dopi tan pti, momon la di amoin, plin pa ou mon zanfan. Néna pli maléré, néna lé pli andikapé ke ou. Si ou bat pou avansé, viv pa dan zié domoun. Sé la mèm fo tir la fors pou in méyèr landemin. Fé pa in kont avèk lé on-dit. Lé zié lé fé pou gardé, la lang pou bat, donk lès kozé. In maladi, in andikap, lé vit fé arivé. Zot i point anou di doi konm in moin ke rien. Bonpé i gard anou. Konmsi nou pa domoun, nou. Néna domoun lé pir ke nou. Di zis mèrsi Bondié. Port in andikap kan ou atann pa. La fami shoké konm pou in atanta. Kan ou lé né avèk, ou koné kosa fini avèk. Mèm la pa demann Bondié, ou lé oblizé di amèn. Oh la la. Oblizé di amèn. Oblizé di amèn. Oh la la. Oblizé di amèn. Oblizé di amèn. Promié késtion ou poz aou, sé poukoué moin ? Sa pa azar, apèl sa dèstin. Si lé pou ou, lé pou ou, pa pou in ot. Shakinn port son kroi ziska la fin. Kan la mizik lé la, débarké dan mon vi. Konm in kaloubad, alor sa fé lé mistik. Tank Bondié va donn la fors, na kontinié alé ziska la fin. Ziska la fin, ziska la fin, ziska la fin. Ziska la fin, ziska la fin, ziska la fin. Port in andikap kan ou atann pa. La fami shoké konm pou in atanta. Kan ou lé né avèk, ou koné kosa fini avèk. Mèm la pa demann Bondié, ou lé oblizé di amèn. Oh la la. Oblizé di amèn. Oblizé di amèn. Oh la la. Oblizé di amèn. Oblizé di amèn. Oblizé di mèrsi Bondié, ankor in nouvo zourné i lèv si nout tèt. Shakinn i ral son saryo la vi, shakinn i port son kroi. Mé nou tienbo ansanm, nou larg pa. Oblizé di amèn. Oblizé di amèn.